dagitoy kas alagaden iti nasayaat nga panagpamati wenno tayo panagsukimat digitoy asasaw. Tadi kiti kapsat napapateg iti tunggal tao nga makaanos nga agsukimat gapu iti daytoy apamati. Saan nga may panggeplaeng iti religion tasyak may saak met nga Katoliko anay saad ngem adu digiti mga awis kanyak nga tadigitoy ngaynak nasaksukimat gapu digitoy aparabor nga nagapu iti Dios ngadda kadagiti tinaon iti Biblia. Kailangan kakabsat ngayon tayo iruper iti kalintegan tayo kadagiti ni nasantuan adiso ngadda iti kaungan tayo ken iti panunot tayo. Tadigiti kakabsat may paay nga mapan iti Dios no kasano iti turong tayo. Isu nga digiti kakabsat kas sinagaba idi na pong Jesucristo digitoy asasao. Ngayon na inyad adal idi gapu kadagitoy metlaeng arigrigat. Taysuna nagsagaba iti daytoy. Irinabrab ngisda gapu iti na panagrigrigat paringibaklay digitoy asasao. Nga kinunana mabasa iti muna Pedro 2 iti 23. Isu nga idi rinabrab ngisda saan asimungbat iti dakas. Kasta tayo makumakakabsat tadigitoy isu idi tinyad adal na ken iti panagrigrigat na ngam tayo kuma ngagsao iti dakas. Isu di kita iti kabuklan digitoy asasao. Idi nagsagaba saan nga nangamamus no diket nagtalek iti dayjay mangukum asilinteg. Ta iti mangukum asilinteg isu iti Dios ngadda sa dilangit. Ta isu na may sang espiritu umumay mo lang kada tayo gapo kadagiti panpanunot tayo no masideg tayo kenkuana. Isu nga kinunana iti Tito 1 iti 8 no diket managpadagos tadigitoy tintay padagos kadagiti kaman panunutan tayo ken kadagiti kapatadan tayo nga kakabsat naayat iti naimbag natakneng dalinteg nasingpet managparbeng. So kadagiti kailangan kakabsat nga aramidin tayo digitoy no anyaman iti linteg ngadda iti daytoy asikta iti pamati aramidin tayo ta iti linteg na santuan ket kailangan met iti maysa a kinasingpet. Kaya tayo met alumaban gapu kadagiti sasaw tayo metlaeng anasayaat. So dayta iti maysa a kinasingpet ken managparbeng tayo nga alaen tayo kuma digiti nasayaat abanbanag iti intayo panagparbeng nga kas kinunana iti kinatakdeng. So dayta tadigitoy apamaneknek napapateg digiti kabsat ngayon tayo aramiden iti unos intayo panagbiag. So kailangan digiti kabsat nga adalin tayo kadagiti umiso akay papalan na ngayon tayo ornosen. Saan lang nga digiti kabsat nga digiti laeng nainlubungan abanag no digiti sapulen tayo dagiti nainspirituan apalawag wenno nagloryaan ngagturong sa dingato. So digita kabsat ta kinunana digitoy nga haan nga makapadagsen digitoy ngawitin tayo. Ta iti mga awit digiti kabsat isumot laeng iti panpanunot tayo gapo tin tayo parigibalikas kadagiti sasaw tayo metlaeng anasayaat. Isu kinunana digiti apamaneknek a mabasa iti Juan umuna nga Juan iti 5 iti 3. Tada ito iti ayat iti Diyos atong palen tayo.
kumakadigiti bilbilin na. Iso nga digiti kabsat itong palen tayo nga kay papanan digitoy asasao nga nagapoy ti Dios ket dagiti bilbilin na sanda a makapadagsen. Iso nga digiti dadduma nga ibagbagada nga iti parigibaklay nga witen ti abaga dayta saan apudno dayta. Inaramid dalaeng palpaltuad laeng digiti papadi idi. Iso nga ringen tayo kabsat digiti panpanunot tayo digitoy akay papanan na. So digiti kabsat iti napaypayso ngayon na ibagbaga nga kas iti nagloryaan nga kinunana a mabasa a pamaneknek ito muna Timoteo 1 iti 11. Kas mayan norot iti nagloryaan nga Ebanghelyo iti bendito a Diyos iso ti dayta kanyak. So digiti kabsat iti napapateg ngayon na ibagbaga. Iso nga ringen tayo kabsat digiti panpanunot tayo gaputi tayo panagpamati anasayaat ken natal na. Iso nga ipapaabot ko gapu iti Facebook online Bible study tapno maadalyo iti kay papanan na iti napudno a panagpamati. Tadigiti daddo nga kabsat adu a pamati nga kas kungkunada nga nagadu digiti may bawal nga may panggep laeng iti makan. Saan nga data nga ba nagkakabsat ko no digiti lang sumra kitingiwat normal lang digita nga mapan iti tiyan. No di ket sapsapulen tayo kabsat ataraon tayo gapu digiti metlaeng asasao gapu iti panagsao tayo sumra kiti lapayag mapan iti panunot ken agturong iti Dios. Isu digiti kabsat iti intayo sa kimaten gapu karigitoy asasao metlaeng gapu iti naimbag ngayon tayo aramiden katagyamanak digitoy iso digitoy iti sinagsagaba idi napo nga Jesu-Kristo iti na panangyad adal idi kadagiti tattao idi. Iso nga tayo kabsat ringen tayo met bangunen tayo iti nasaya a panagpamati katagyamanak iti Dios Ama ang manakabalin sa amin. Amen.